Akandifotokozera ndikuuza. Akabwera Jake umuuze kuti ndikumufuna kwambiri ndipo ndifuna ndikumane naye. Ndipo akufunika usati pang'ono. Komanso usamubisire, umuuze kuti ndine wokhumudwa kwambiri ndipo mapeto. Ndipo uwonjezerepo kunena kuti ndine wodandaula mowirikiza chifukwa ndamuyendera kokwanira koma sindikumana naye ndipo sindikumpeza. Umuuze zimenezo. Okay, chabwino ndamva. Akabwera ndimuuza. Ndilongososo mwandifotokozerazo ndimuuza akabwera. Chabwino, tona. Okay, ndipo. Awa kado awa. Ah, malume fikani. Mulwani malume. Tiri bwino kado kaiwo. Ati. Iso ndithu. Kodi Joe ali kuti? Akugwirika masiku ano. Ndi usozi omwe anasiya. Sakhala pa khomo panotu kumene kuli iye sikukuziwika. Mama kukachanguti buli. Sakugwirika ndithu. Chemwaliwa amandisakasaka. Chabwino. Kuparishi. Chabwino. Akuti achokera mtawa. Chabwino. Akuti Joe akumusaka chifukwa chimuna wake. Ah, Joe wache yemweyi wathuyo. Etu. Sichoncho chemwali? Ni momwemo. Joyo namba ndithu kumusaka mwina patangotha masiku atatu chiyile ni maliro aja sana onekera. Ndakhala ndikumusakasaka nthawi yonseyi osamutani osamupeza. Mpaka napita kumuzi kwa malemu bambo ake kumene konso sinakamutani sinakamupeza. Ndi anthu ena kumene kujako ndi amene no anandipasa mapo kuti mwina ndidzafufuze kutiko kunoko ndi anandiuza kuti ndidzafikire kupalishi ndikapeze ndani awawa ndi pamene ndimapeza. Joe, my dear. Dear, I miss you so much. Joe. Banji. Banji. Joe, ufuna nduzo kuti ukundiziwa ine. Ndiwe ndani? Ah, Joe, zona iweyo ukandiwale ne ukhala mkazi wako Grace uzona ndiwala Joe sukuona iweyo. Ndikufusa kuti ndiwe ndani? Iye ndi mkazi wako Grace Joe. Zona iwe Joe ufuna nduzo kuti mezi omwe wandiwala kale. Kwakuti. Ah, Joe, kutano ndisuku ndikumbukira Grace iwe. Iya, ndadikira kale. Usaninyase ndikuti sindikudziwa. Joe, please Jonde, Joe usandithawe ndachokera kutali kukulondola iwe Joe. Please Jonde, Joe. Joe. Ine ndi mkazi wako Grace. Moti ufuna nduzo kuti ukundidziwa Joe. Zoona zimenezi ndikuchoka kotseko kukulondola iweyo. Iwe mkazi anangoyenda kutoka town kubwera mbuzi. Iwe sukudziwa. Ndanena kale ndikuti sindikumuziwa. Mwamva? Iwe sindikuziwa. No! Mundisokoneza ubongo. Mwandimvesa? Sinakuonepo. Sinamuonepo munthu amene ichi panene. No! Ayi ndithu. Joe, ine zachinkhoswe ndinamva. Ndine! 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 Choka! Ndineyo! Ndineyo! I don't know you! I don't know you! Jonde, Joe, usandithawe, please. Jonde, Joe, please, Joe. Ayi chemwali. Basi upezeni mtima. Usadandaule. Tiyesa tilankhule naye mwina muzangubwera mwina ulendo wina zono tikhala bwanji. Iyayi musadandaule ife tiona njira mmene tingathe kukuthandizirani. Zoona. Apapa muupeze mtima kuti nthawi ina mukazabweranso tikhala naye pansi timuunikire kuti chimene akuchita iyeyo ndi chani. Ndithu chemwali. Mwamva eh? Muyende bwino. Zikomo. Afika ndithu abungozi. mwachokera? Ankwabwino ndithu kaya kuno amayi. Ife tonse tili bwino. Tiyamika. Kaya azathu alipo? Amene walipo ali m'bafamu akuzikonzakonza thupi. Oh, oh chabwino. Adikireni. Oh. Ndabwisatu. Bwanji. Nanga ndikuona munthu wokuti sitinagwirizane kuti tikumana wangobwera basi opanda program amalero. Ukuyena ndikudabwa kungoti kwathu kundangobalalika. Bwanjiso. Ida kuti kwabwera chinkazi china chake kaya tichachokera kuti kaya. Ndi ndani? Kaya sindikuchiziwaso iye aikachochokera kuti kaya. Ndazibale yanga itumandikakamiza ati ni mkazi wanga iti. Una ndi mkazi wakodi. Iwe. Mkazi wanga ndiweyo samapange choncho wapa. Mkazi wa ine ndiwe. Ine checho sindikuchiziwa zoti chachokeraso kuti sindikuziwaso. Sikado apanga zimenezi. Koma chifukwa chani akupanga zimene kulimba ndi moyo wanga. Kodi mkazi amapezerana? Zundipweteka kwambiri. Iye ngati akufuna mkazi usangopeza mkazi bwanji. Kapena amakufuna kapena. Pa ndikado yemwe. Koma ndakuthawi. Ndenanga bwanji amalimbana nafe. Ndikuuze jaji. Iweyo ndine mpaka m'manda. Okay. Ndi ndikhoza kaye chakudya. Nanga ungati waje. Amayi. Joe akuti kwawo kwabwera mkazi wina wake. Amene akunkakamiza kuti ndi mkazi wa Joe. Koma Joe akuganiza kuti zonse zakwanga ndi Kado. Chinthu chimene chija ndichoyipa eti? Tangoganizana amayi. Iwe ungakhala akupanga zonsezo, Joe ndi wanga wanga. Sakupita kuna kwa wina aliyense ndi wanga. Kado olo alimbane nawe sakutha. Angotaya nthawi yake pachabe. Ah, kodi kuza kuti ndamaliza tadikira kaye. Joe, saganize za wina aliyense uziganize za mwananga. Chinkazi chimene chikunenedwacho uzichiona ngati mamuna. Ganizira za mwana wanga Jack. Zimene zitapita kwa basi. Joe. Maphikidwe awawa akakale nyumba mwanga. Amene sakufunayo akakolope nyanja. I love you, Joe. I love you too. Joe, kodi ukutithawa ife? Ayi. Koma ndinali ndi ulendo kale oti ndichokepo. Ulendo wake wopita kuti? Bwanji malume nanunso mfuna muzikhala ngati Kado. Mafunso chani zolankhula zambirimbiri, mufuna muzifanana fanana ndi Kado choncho iya malume pepani. Popeza alendo akwawa abweraso. Malume alendo amene wasiyanga chifukwa ndinakuwuzani momveka kuti munthu amene sindikundziwa. Joe, zona ufuna ndiuze kuti ukundikanaso kachiwiri zona. Ineyo ulendo uja ndinangobwerera chifukwa ndimaganiza kuti mwina iwe ukudwala. Ndifai kona apanga zimene zijazo. Koma undiuza zoona zoti ukundikanaso iweyo kachiwiri zoona Joe. Chimene nakulakwira ndi chani ine? Ndifuna ndikuuze momveka bwino. Ine si mwamuna wako. Ndipo sindikukudziwa. Ndipo ndikanakhala kuti ndimakudziwa, sibwezi ndikudabwa. Joe, iwe ndine tinapanga chinkhoso, iwe ndine timakhalira limodzi, timakondana. Sindikudziwa kuti chimene ukupangira zimene ndi chani Joe. Please, ndi mkazi wako ine uyu ndi mwamuna wanga nkolo, ndi mwamuna wanga amene uyu kuyambira kalekale lole bambo akanakhala kuti ali moyo, anakandiyikira umboni. Munimvetsere malume. Ndili ndi mkazi amene mankonda. Ndipo sindikufuna kuzaona nkhope iyi ngakhale inuyo mukumbweretsa. Mkazi wolungama ngati uyu sangachoke mtawuni kuzangozungulira kuno kulondola kunyumba kunoko pamene iweyo akukudziwa kuno bwino iweyo. Kanuke kakhale kumaliza kubwera pakhombano kumandivutitsa ndi kundisokoneza kuti ndiwe mkazi wanga. Ndili ndi mkazi kale. Ndine mkazi wako, ulibe mkazi wina posa. Joe, please Joe, ndi Joe. Please Joe. Joe, please Joe, ndosandithawa kachiwiri Joe. Beautiful jacaranda, ndimakukondane. My beautiful jacaranda, ndimakukondane. Sindikutakumvetsa zatheka bwanji iwe. Sindikutakumvetsa zatheka bwanji. Usiku sindikutakugona ine kukulota kutulo mpaka mamawa. Usiku sindikutakugona ine kukulota kutulo mpaka mamawa. Kawiri mpaka kale kale monga tubiri mozi. Kuriridza kawiri mpaka kale kale monga tubiri mozi. Ine zinthu sizingasinthe chikondi pa iwe ndimakukonda be. Ine zinthu sizingasinthe chikondi pa iwe ndimakukonda be. Pantima ndiwe usamvereza anthu ndizakhumudwa ineyo. My beautiful love jacaranda, tiye tizikondana iwe. Ndidziwa ukambwera iweyo ngawazimakala chete ndi mawu ako. Kodi ukundikonda be ndi mtima onse iwe. Jacaranda we usapeze wina ndizazipa. Wapandima panga ndiwe jacaranda we tiye tikondane. My love, jacaranda. Jacaranda, my sweet Jacaranda, ndiwe wapamtima panga. My love Jacaranda, my sweet Jacaranda, ndiwe wapamtima panga. My love Jacaranda, my sweet Jacaranda, ndiwe wapamtima panga. My love Jacaranda, my sweet Jacaranda, ndiwe wapamtima panga. Ine bwana. Tabwera pa mbali wangu. Nditanga. Tabwera. Koma umaziwa kuti ifa ikakuwandikira munthu mmayamba ndi nkhutu kugona. Wadijani pamene? Sunamve? Ya ndikuti wadijani. Munthu akasalatu pang'ono kufa mumayamba ndi nkhutu kumva kufa. Ndiye ufuna kutanthauza kuti wagontha nkhutuyo ndani? Iweyo. Koma uli serious iwe? Iwe chinkazi ukulimbana nacho chijacho ukaza tu ukafika nacho kutiko chimene chicha. Iwe usamanire kuti chinkazi chija uziti mkazi wanga. Wamva? Amene uja ndi mkazi wanga osati chinkazi koma mkazi wanga. Mulemekeze. Ukadophunzira ndi kulemekeza akazi anzanu. Ineyo ndimakukonda kwambiri. Siningalole kuti iweyo ukhale pa mavuto. Ukanakhala kuti umandikonda bwezi uli mbali yanga. Koma zikuoneka kuti iweyo suli mbali yanga. Sumandikonda. Ukudana nane kwambiri. Uli nane nsanje kopya. Iweyo tu sindikudana nawe. Koma ndikudana nacho chimene iwe ukukonda. Ndemvetsera ndikuuze kana. Akanakhala kuti mkazi uja ndi wako. Sibwezo kuyankhula zimene ukuyankhula papa. Koma papa zombwambwa nazi ukuyankhula chifukwa chino kuti mkaziyo ndi wanga. Waona kuti mkazi uja ndi munthu. Chimunthu chenicheni mkazi wa maonekedwe wakugulu ndifake kupanga nsanje. Iwe sindingakupangire nsanje. Mkazi uja kuyamba kubadwa mpaka na kukula. Tikumuziwa ife. Amayi yake, abambo yake zimene amapanga mwana amene uja mpaka uzafika size imene ijayo. Ndi chifukwa chachetu anyamata amasiku ano akumapanga regret atalowa mbanja. Iwe usanduze zimenezo. Ayi anthu no mukamauzidwa kuti iwe ukwatire uyu zimaoneka ngati zopusa koma makolo amakhala aona makulidwe mwana uja. Sungandopyeze ka. Iweyo unali kutaoni wampeza amene uja mabere ali nawo kale. Ndiye novuto zimene mapanga mbuyo mukuziziwa. Ine ndikupanga za mbuyo ndikupanga za pano. Zakale zapita zatsala zalero. Tusijo amene ndikunziwa muzimu.